Ibá sáde tuáñr belar kut, ibá sáde tuáñr fún nombor, yián sáde tuáñr nam, iínoré tuñí zettúnot mone hoó héttúnot, zeçé mone hoó héçe diyóre thiañ loi faribá asanor sáñte. Zainto mone hoilé bídiyo ahéri foijjonto saibá, adá dittú eri nodibá. Assalamu alaikum, keén asó bái en ókkol ar tarár bóin en ókkol? Onora beggúne zano, Messengeror mazé oinno bengóttun thiañ transfer gorí nofaré de yián. Lekin onora aijjar bídiyo sai baade onora sáte ze honó bengóttun Messengeror mazé asanor sáte thiañ transfer gorí faribá. Toi keéngorí? Bos onora e bídiyo ahéri foijjonto só. Añár nam óilde Ayub, onora zodde channel ibá Ayub on the way. Zetará niki nize baza ham goré, tarálla bóli bicí useful óibo. Héndilla onora ker haço, repair ham goró, toi baade onorar thiañ lobolla bóli onorar bose onorar bank account mage. Héte sáde onora sáde ar zonor muhtáj ói baade bengor lombor loiyóre do. Aijja lóti onorattún ar zonor muhtáj ówa no foribó, onorar mehénnotor thiañ onorar hañsé aibólla bóli bos onora Zoom Pay goitto hoibá de. Ibá sáde tuáñr belar kut, ibá sáde tuáñr fún nombor, yián sáde tuáñr nam, iínoré tuñí zettúnot mone hoó héttúnot, zeçé mone hoó héçe diyóre thiañ loi faribá asanor sáñte. Tuñí zattú thiañ for, zattú thiañ loito mone hoór, taré bos tuñí e detail gín diba de, yiánor mazé sáde belar kutor mazé 88898 diba. Ibá sáde Messengeror belar kut. Toi mani kut ibá dibo, toi baade reference nombor asé de yiánor mazé sáde tuáñr fún nombor gó diba. Fún nombor dibar cómot mazé 6 loi diya foribó no, 6 di baade 01 loi diba. Toi baade reference to mazé onora onorar nam dile faribá. Yá baade lamattún onora Messenger mention gorí diba. Buzó né? Toi baade tuáñrar Messengeror mazé thiañ aibó de. Zaré thiañ bórito hoibá Zoom Pay hoi, toi híbaye sáde tuáñr Messengeror mazé asanor sáte thiañ bóri di faribó. Ar tuáñttúno zodi héndilla Zoom Pay loi Messengeror mazé thiañ dito mone hoilé engorí di faribá. For example, bengottún Messengeror mazé keéngorí thiañ bóri de hoilé aññí onoráre screenor mazé dahái. Ok, yar mazé sáde aññí Maybank kúlli, onora ze honó bengottú di faribá. Maybank kúli baade sáde yar mazé pay bill asé, pay bill mazé sibiyum. Yar mazé añárar password diyum. Password di baade sáde yar mazé Zoom Pay asé de, Zoom Pay mazé sibiyum. Zoom Pay mazé sibi baade yar mazé belar kut zeén niki 88898. Ibá sáde Messengeror belar kut. Toi yar mazé reference one asé de, yar mazé añára fún nombor diyum de, 6 diyum agottún. 6 di baade yiánor mazé sáde añárar fún nombor zeén niki añára Messenger account kúlli híba diyum. Baade 01 zedún asé, edún añárar fún nombor zendilla asé endilla. Toi di baade yar mazé reference to asé, yar mazé nam dile faribá, no dile faribá. Yiánor mazé buzibálla añára nam diyum. Toi baade yiánor mazé continue mazé sibi diyum. Toi yiánor mazé, for example, onora buzábolla bóli ek thiañ amount tuillum, ek thiañ di saiyum. Toi yiáttun onora óttu dekíba de onora Messengeror nam aibó. Onora dekíba, toi baade sóiyi óibo de, toi baade lamattún onora fún nombor táibo. Zendilla niki bank account mazé thiañ der hoilé, bankor nam loi, bankor lombor loi sóiyi ódde dekíle, bankor ibá har nam, har namor uore bank ibá asé, nam yián nili aibó de. Yá yó onora zodi sóiyi gorí do de dekíle, onora fún nombor, yiánor mazé Messengeror nam aibó, onora fún nombor aibó. Toi baade yiánor mazé onora pay now mazé sibi diba. Pay now mazé sibiyóre onora approve mazé sibi diba. Toi baade onora Messenger cardor mazé thiañ aigiyói. Toi yiánor mazé tuñí receipt yiánoré foóñsaito mone foóñsai faribá, receipt saito mone sai faribá. Toi receipt yián añára ehón thiañ di de Messengeror mazé yián. Toi onora engoríyoré Zoom Pay loi onora Messenger cardor mazé thiañ di faribá. Maybank bóli no, ze honó bankottú di faribá, zendilla niki Zoom Pay loi aññí gorí daháiyi, engorí onora ze honó bankottún Messenger bankor mazé thiañ di faribá. Toi héndilla onoráre héndilla honíkkottú thiañ diya foré hoilé yó onora torika ibá dahá diba, mani onorár Messenger cardor mazé thiañ zaba niriya. Toi acá gorí onora beggúne buzí faijjó. Onora zodi video gán like goré, like goríba, share goríba, ar onora channel subscribe no gorí channel gán subscribe gorí rakíba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.